To, pini alam, aghotona alam abang ke lason henlo, ahok lo. Tima nelitum, neli pinu lo. Neli pirthe ok ke neli pei akorte akebisi lo. Lapen jitu pini aghotona, je mane kedamtang busti adap aphrang, neli ong lo Singot Tisso, lapen non aphrang kedamji abangke Hana Tissopi pulo. Latum banghini angbong, kopi koson pen lone, hem along amat, thekup along amatsi, laso aghotona cheplang klemlo, athema latum, lang methang angjir apok aphan sitame nopak otsi, kopi la-an aning keso lone ba kopi, kopine akematha lone, mate kopi kelang selet lone, mate kopi alam pen nong chepho lone sitame alangliphan nopak pen thupetsi alangliphan apran armudetlo. Labangso alam aputhak ke nelitum sitame ning duk-olo, athema neli ta neli pinu apok, lapen alanglitum sitame langdamlote jirkle apok, alangtum non kedolang ke jirkle bang thomelo. Aklengsi ke non jitu murder keklem abanglo, Singot Tisso pu henlo, lapen non alangli korte inut dolang, neli onglo lata, Kensing Tisso. Ante la kopi apot pulo nanglitum thangta chinidunde ma, aphrang pen la arni ding-o pen kachebohong kachingchek lapuson thek longlong ma nanglitum? Arni ding-o pen alam abangke nelitum detail alam abangke la-an chinide, nelitum rong isivet pusitame isi lason abang chethan pipri pipra do, je longle alam aputhak. Lapu ya lo he jo. Amatsi neli matha ateng abangke longle alam pulote alangli abangke jini ba so-arlo sochot, alangli ke achor ta ave, lapen, family puta avedetlo. Apotsi alangli longle le tiki ba ajat le e som pusitame longle le cheraidun pusitame alangli la achethe do chikchotpo. Mo alangli jongsi achethe avelote alangli bangso longle ke mahe longlang ma, jiba alanglitumsi chelongthotpo. Alangli hoitu alangli, potai pusitame alangli chukrin bom ta chok. Aphi alangtum si chelongji. Lapu-an tangte, anatsi chinghon thekser asonte alangli pachoklem, pachoklem nang sita, tangte khayona te alangsi pipi nangpo. Sitame. Ante la kepathivek ke komantu arni lo? Kepathivek alam abangke busti adap aphrang tang ho, neli karjulong ateng ke, to adap nelitum humri damlo. Amatsi mo nanglitum video ta theklong tahai. Video ta do, nelitum karjudam ahut, alangli methang si nangchethan dundeklo. Busti adap aphrang, alangli sok anong edangji pu tang ho. Amat alangli ako se karkli do dak se kachelang amonit ta do. Phangcho sangho West pen. Alangli sitame dak se chelanglo, se alangli hem pen se kechak apot se karkli aphan kokak panam aphansi, 1450. Pharo krephli ra phokep tangka bokak lapen jangthu milur kekai aphan laheihui, panam dunji aphansi, kepha dunji aphansi vanglo. Tame lapuson un ahutsi alangli hadak pen kevang ahut abangke hoitu banghini akorte mane, atum alongsi kevangji aphansi, mane hormu kepha dunji aphansi alangli vang. Tame alangli lason helo je, Borsing lapen kalite Ren along. Hadak pen vanglo amatsi Ren alongsi arjulonglo abang chikle musolo, Ren abangke, Rensing Tisso ke, alangli alongsi damlo, amatsi alangliphan chetong pusi pu, alangli kepudun, mane to adap chethan alam ke lahenlo, alangli okreng nodet pusi pu, amatsi busti arni, alangli ne buyar dun apor avelo, ko neli okreng nodet apot, anu kaprek le aphan le, phadun rong ni pusi pu. Laso un ahut amat, alangli achikle pulo, gaonbura lo, Singot Tisso abang, alangli chethek longlok, amatsi, longle alam chihili pisai pisai pinan ajir ding do pusi pu. Amat laso ahut amatsi alangliphan abangke nopak pen achethok thatsi thusi alangliphan apran armudetlo. Te koson niyomsi ante adim aklong nanglitum chini? Adim aklong alam nelitum kachinidam abangke, nelitum kachinipet pule to adap ta kedam kali. Tame nini aphrang pensi abang theklongledetlo, rong asor, ke hadak si kachelang atum ta do, manghu phronglo he. Ke boyar hormu kephadun pule abang ta nanglele, hormu ta nanglele, ako kam klem ta ingtonkoklo. Ingtonkok. Amatsi arni kangsam busti ningve ajo anlo, amatsi, hadak rong asor si kebisarlo he. Amatsi hadak mondir kedo, MP alangli abang theklongledet puti. Amatsi neli along, dawam along vanglo. Amatsi ako alangli sitame, o lapu te kopulo, sita chingpai det tiklo pu amatsi nelitum korte bang ithong aphan nanghanglo. Mane nelitum damlo kopi atha alam ong, alamlo, alam ke lapulo ti asa. Mane nangli ni, kel nangli pinu aphan theklongledetlo. Pusi kopusi rin pu ma. Anke ajo apotsi nelitum ta dak ajo an chuer apor mane 8 baji ba 8:30 alom lamlo bon. Mane nelitum damlo amatsi. Aye ta pena adap le Arjudam ma, gaonbura ta gaonbura lo, alangli longle arjudam ma, alangsi kevang pu apot, aje hita nangthan unpo, pu alam he jo. Amatsi ilitum damlo, to dak, hadaksi arjudamlo, hadak methang amatsi nangchethan dun pemelo. Alangli korte abangsi arjulo. Imu natong damjui ne te ko-i. Theklongledetlo, arnisi daksi alomsi vang, alom ta vang pu bon. Pi konat ne kedamji, konat tong damjui ne, konat pusi birta chala ta endun pu ma. Pu alamsi alangtum angbong charjulo he. Amatsi nangthakdunlo, imu aphan ke ri nangnelo. Ri mo avelo, avelo, ne phalang elo. Ne nupak pen thupet. Pathilotlo. Apot ri dam nangnelo. Pu alam le he. Amatsi nelitum karjulong pen amatsi nelitum ta suridetlo. Amatsi alangtum, oh, lapulote ahok alam lo ma, mate neli ta arju patar tok lang. Oh, laso alam ke, pini rong rojui alam kali. Apot nangli, neli nang-arjulang, athema nangli ahok pensi keningjelo ma, mate kepachola chot ma, ba nelitum aphan kether chot ma. Lapu abang heno apot, ahok alam abang le than neli ke, nangli lapuson chomathai pu abang ke, neli ke, mane, lason nangliphan nangmathathe, mane lapuson aning do-i pu neli mathathe, mane ne kroi ne pial he. Ahok lo. Jongsi nangtum bisas si pute tipit le langdamde non. Kule he. Tipit langdamde non. Anke haladak nangtum thekdam longpo. Neli bihek oso pata ne kethan akam neli pachorai re. Non ta Purthimi odong. Ako alangli rideng nupak ta do. La Biswakarma odong si neli keningjelo. Neli pachorai re. Ahok alam si nangthandunlo. Jongsi nangtum bisas si pute tipit langdamde non. Amatsi neli ako puthulang. Neli bisas un-edetlo ong. Athema nangli nangjirapo. Ako nangli nurong sar. Ako nangtum kachinghon thektik. Mane lapuson neli ong ke, ba nangliphan ke lapuson amonit ji pu neli mathathe. Amat pulang amatsi alangli pulo, ahok lo bisas lo nangke. Apot athiri le langdam ma pu amatsi nelitum dam amatsi dak thang le ethe ta nelitum pu kangke. Ethe ta ningje kangke. Alam longlo, longlo, lam ta choklo, ta choklo, ahok lo te ahok lo. Pu alam nelitum thang ne kangke. Patame alang ason nangpulang je nelitum aphan. Lake nelitum hem isi meter. Nelitum hem chingbong alam apot, nangtum don rap atum, kadokave tame, lamthe isi mane lampi nangchibinuri. Pu alam nelitum aphan nangpulang. Lapen amatsi to, lake mulang bom nang amatsi nelitum ta, dak pen damjuilo, thiri damphilo, thiri pen vangdet, thiri dam neli video kuri damlang. Mo thiri a video ta kuri damdet pen ako mondir nangvurlang, mondir nangvurdet pensi ako nelitum vangthu. Amatsi ako la chingvailo, amatsi non nelitum dak raikom saikhi, asai hem along atum lamhoi nangkipi aphansi nelitum si vanglo, daksi ako. Mentu lo lamhoi nangpi ke? Todap. Todap. Todap si vang. Todap 11 baji aphrang along lam ba, 11 baji along lamlo bon itum lamhoi nangkipi. Agangbura lo dei la? Agangbura lo, alangli agangbura pok aga lo, lapen atum korte bangthom apot, bangphli. Bang ke avelon te nangke atum banghini avelo. Banghini ave tame non ke alangli gaonbura pok abangsi, alangli apok aphan apran ridetlo. Anlo, alam abang ke jongsi mo chethan nangdo lang, seta mo chethan pon bom na. Neli ahin mena. Ani ne, entang ansi hopta he hadak pen vangrup, alis ne vandet. Ansi ne langso bostu ri, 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 si. Abang aphan pon thudet, asok le mung dolo pu. Ansi tiput ne kipu. Tiput tidet, ansi, jo lason akam nangchiklem thek. Chiklem theklo, anke non ke kepli cheplang lang, anke nephansi nangsorsai jolo. Thekre he kaheno charli ronglo. Mo hen hai asupi Rasing Jang pu karyang penang an kethelo. La helo chengsi lo pulo. Ne kethek ante bang si nephan ne pu. Anke rong asor ke kopi kebi ma, phere meme ong, kopi kebi ma, phere meme ong pu. Ne loksi langso dak ke, imu aphan thang na pupe. Amat anke non aphi abang ke kopilo ma, ini akleng aphan ta klang danglo. Tolun lo kepathi. Hala bang sangli sanglang alam ini kedunde, de nahok ta. Bang hene kethan alam lo. Lasi nangtum rong isi heno dak amonit do. Pu lelo la tagi. Karjulong ani lelo. Non pu ta ne nangtum aphan than he. Ne si parpulo nu langso alam ke. Amat non aphi abang ke ne ningkreng ahut nanglo imu aphan ne pu. Nangli chek an chithu alo. Neli arum pan laplo. Chiri pho dak alongle neli 2000 aningkan pensi khajana ketu. Lapu thengpi thengpa cherok la boi pusi thengpi thengpa pacherok la. Ne chekhe si dan le. Hala tovar van ta ruthe pen ne si tovar ta kevan. Kechirung si mo nangpi dokar ji pusi tovar ta kevan. Amat ke non aphi abang pi plang ma lake ne longle pu nangpudunlo. Ne chedenpiklo imu ana aphan kali, hana nangli lapu mathari. Nangli non dobom kove chulikbom alongle ta lata neli longle. Nangli ke so-arlo apot padu kadi. Pur pho so-arlo ta longle abang ke nangli chikli nangnengpi along ke longle abang nangli demand dunde. Nangli matha piyo ra matha tha mo aphi chibhong meme po. Pu ne thanlo. Pu na hana kroipo ko, ne anpar ma hi dolang pu. Ne chikli mar ke ne keng hongni adak si kedo pu si nephan nai tha. Kaya u arnam kopi angjir pu ne haklo ma. Seta ne nening chepathithe. Nening chepathithe si kali nangli lapu ningje ri mo aphi chibhong meme pu. Ako ethe nangthak dolang ne ke aningkanvang ta kam klemji, sai kipiji la ne ketipi adim an ke ne longle pu lelo. Mai. Ning dir dak re re lu dei. Pusi ne hadak. Me kai det pen arhekari ahut ne adung ajap thet ne kethan. Nening chithe ne. Ai so so. Cheplang plelo. Nang so so cheplang plelo. Ne parlit tanglo. Masi sung ilang ne si sung. Ne halang so mata mathalo. Jongsi ne lam kroikre le pu nangte. Lapusi choklem bom le pu nangte. Acham nang pu. Lasi, pu atum ne nangtum aphan ahok lam nangthanlo, imu hana avelo. Ani laso lam long lok long chong lo pen. Imu hana ta avelo, lapen Phangcho sangho ta. Konat pen tong vanglo ne. Imu pen kopi choi si kejelang kri ma. Imu pen kopi si kejelang kri ma. Hala ne. Alangli ta dolo, arnisi ke. La ne longle ti. Ne khajona ketitang longle, nangtum nang-odur ne. Nangli ta do di. Non ke lapu ke, ne imu hana ke lapu le, pu le ke. E longle lo lake, thang le longle lo, ne longle lo. Kodak si ne imu hana ko, ko lahelo si adan si jadi ni karjap theta. Ne kethak ahir nangtang ong si ne no pak otlo. No pak otlo ne. Osomar aphan chethanlo ne. Nangli hana choklem heno piklo itum aporial aphan. Arju dorlo ne, nening chipo ne ke. Puthot ta pitong vang chi do ne. Amat nephan un an nangthak ma u nang hello. Nephu angsong nangkardom nangji abang pu mane bape. Ne ahok lam nangthan. Avelo lake. Lapen Phangcho sangho abang non thanlo. Alangli ta dolo. Arnisi ke. La ne longle ti. Ne khajona ketitang longle. Nangtum nang-odur ne. Nangli ta do di. Non ke lapu ke, ne imu hana ke lapu le, pu le ke. E longle lo lake, thang le longle lo, ne longle lo. Kodak si ne imu hana ko, ko lahelo si adan si jadi ni karjap theta. Ne kethak ahir nangtang ong si ne no pak otlo. No pak otlo ne. Osomar aphan chethanlo ne. Nangli hana choklem heno piklo itum aporial aphan. Arju dorlo ne, nening chipo ne ke. Puthot ta pitong vang chi do ne. Amat nephan un an nangthak ma u nang hello. Nephu angsong nangkardom nangji abang pu mane bape. Ne ahok lam nangthan. Avelo lake. Lapen Phangcho sangho abang non thanlo. Nangli konat pirthe amonit ne. Apot nangli pen na pen namo pini ke gari long se long dun dun. Jongsi nangli theklong bom ni lang le pu nangte, ha nangli rong asar, aru asar, aphan si neli khobor nangli turi tu. Lasi non neli thangta nangli pu pen nangli ingsamjin pen nangli hem thedam. Ingsamjin pen nangli hem thedam. Karbi hiyan, Karbak hiyan, cheparong ber, cheparong thak heno rang ne, neli ning thurjin pen, neli ingsamjin pen nangli pu. Ning ingsamjin pen nangli pu. O, ong ante. Neli ke, ne, lapu. Pen nangli neli ke. Arjudunlo. Nangli ahok alok si kaningjelo ma ong mate pachola chon ong. Lamo achipi lamo. Neli ke mane nangliphan lapuson kemathaji ba lapuson angthin kethedap amonit lapuson bang neli kai nangchinti. Lapusi non abang ke arjudun loklo. Laso alam abang ke ahok ma, neli ahok pur ke thini ma odong nangli than. Dei, pur thini odong, Biswakarma odong thini nangli than. Laga beli. Oh. Neli thelam nangnidun sudah. Neli tame. Neli tame. Mane pu alai ong. Anke non abang ke lapu pulote nangli apran armu det lapu po. Nangli kadokave pangthir mune nangtum ke to. Neli ke thang chini pulo. Nangtum ke Honghari, Chorati, Chophi Chopina, nangli nura putusa. Nangli jongsi pran kebot ba hoita kari pulote. Nangli Arnam along pen. Ini koson pen sacrifice mane kosonsi labangso adia kelongji aphan nangli sik dun. Neli klemdetlo neli langso so jitun mun nangli thanlo, nangtum thanlo neli nangthan. Langso so neli hadak jitu neli Triput chara neli kipi dam ahutsi, oh, Triput kipi dam ahutsi. Akurusar aphan ta, akurusar ta oso aphan ta theklonglo, neli ingjirlo pu neli kethan damlo. Asi kedang neli risi, langso so aphan jakong ta papilo. Lapen akurusar ta lamat lang, arnisi neli, Brihaspati arnisi langso ghotona neli keklem, neli Brihaspati arni hala, Tarjang gari hangsi, ningthum tha ne, Arnam along, ne pap chesikar dam. Kadang lo, oh. Lasi neli lam, lam, lam. Lasi Tarjang ta vanglo, lapu alam ne Tarjang aphan thanthe. Amatsi neli munpi atum ta nangdun, iro nangdun hala osomar atum. Gari joi ke pon neli ta nangdunji osomar nangpajirji pu ma nangdun do. Amatsi neli mondir lu damlo. Mondir ardam, lasan ardom, murti ardom, hopsi, pujari aphan than. Oh, pujari deuta. Ne, kenodak kam klemdetlo. Arnam along ne chesikarji, choma nangcho ha, Arnam aphan than ne. Kepo. Kepo mane lapulo. Nangli tengne ne, chitengne ne, ne, sitame, arnisi neli vanglo, neli mo ajoine. Neli mo ajoine si neli vanglo, je alam pachitokji aphan. Nanglitum le Arnam aphan dan pipi nangji, tiput pi nangji pu, nangli nangthandun a-oso. Aji dingklui lo 10-12 bosor dolo. Amat langso dak langso oso keklem heno kore lo, deuta. Anke nelitum gutei purial si neke nelitum ardi nang kore lo, neli sorsa kore lo. La amat to dam neli ne ning chepachihang amat langso oso aphan neli pate. Pusi neli kechethan na. Pujari ekdom Arnam a, pujari akengri, Arnam akengri amatsi neli than nam. Oh. Pusi neli than lo. Lake nelo daini pulo. সেইটোতো ডাইনী হয়, এতিয়াতো আপোনালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। অ, তোমালোকে য'ত ত'ত শুনি আছে। ভাল হ'লেতো ভাল, যদি বেয়া হয় তেতিয়াহ'লে আৰু বেয়া হ'ব। আগ্ৰহণ বেছি হয়, তেতিয়াহ'লে এইটো ডাইনীয়ে হৈ গ'ল। সেইটো কাৰোবাৰ হয়। Pusi neli aphan, neli aphan than. Lasi neli Arnam along chesikar dam-etlo lake. Lapen dak ta neli pulo, nephan itum aphan la-an nangkelang rem, la-an nangkedongkom, la-an nephu angsong nangthan apot, chiru chathe nangne. Pu amat, tar pen phuipon moi. Bang thokpo, neli rong asor aphan hangpon amat neli sidam chok. Ahok alam he nangthan lo. Lapen kadokave don rap jengri atum anta thang alam kinang di. Ne so ne ingjir pupe asonte apun acha ko asonte neli ahor, ahan, ahim, asangther, ne don si ne kechini-iji apotlo. Ne don si ne kechini-iji apotlo. Ahim asangther aman apeng si kecholongji apotlo neli. A-oso nang heno daklo.